проекте всё максимально приближено к быту чеченцев прошлых столетий. Утварь, декорации, сценический образ актёров. Общаются и поют участники «Синмехалш» исключительно на чеченском. Къам шен онда бух болуш ца хуьлу, нагахь санна цо шен ширниг, мехала дерг, сийлахь дерг лардеш ца хилча. Тайп-тайпана чкъор дац, адамийн чкъор, поколенеш, царна юкъахь зӀе хила езаш ю. И зӀе юха денъеш, и зӀе чӀагӀъеш, чӀогӀа вай къоман сийлахь дерг, вай къоман оьзда дерг, мехала дерг, и лардеш шен доккха дакъа юкъадуьллуш ду-кх оцу «Синмехалш» боху проекто. Это, пожалуй, единственная программа, смотря которую зритель переносится в прошлое, туда, где соблюдение обычаев и традиций было не сценической постановкой, а обыденной реальностью. Майра али шуьга сацо, вай канале сий дина оцу проекто, хӀунда аьлча цӀена буьйцу нохчийн мотт цу чохь гойтуш бу, цӀена вай нохчийн гӀиллакхаш цу чохь дӀахьоьхуш ду, вай оьздангалла цу чохь юьйцуш ю. Оцу районашкахь, оцу етташкахь долу адам цо мел чӀогӀа гӀуш ду. Толам баккха а гӀерташ, чӀогӀа къахьоьгу цара. Цундела оцу нехан барт бара, оцу хӀуманна тӀехь чӀогӀа мехала хета суна и проект. И шадерг а хир дацара вай Нохчийн Республикан куьйгалхо вацахьара, цо цунна тӀебогӀу и тидам бацахьара, цо цунна еш терго яцахьара, цо чӀогӀа сий дина проект ю и. Команда режиссёров и операторов успела побывать во всех районных домах культуры. Напряжённые часовые съёмки, анализ передачи, монтаж. Труд съёмочной группы не остаётся незамеченным. Телеверсия пропаганды национальных ценностей выходит в эфир еженедельно на канале «Грозный». Сегодня в пятый раз за время существования телевизионный проект «Синмехалш» подводит итоги за год. «Синмехалш» проект, хӀара программа, Израилс ма-аллара, халкъо къобалйина, шеца боккха чулацам болуш, тӀекхиъчу тӀаьхьенна гайта масал долуш, вай нохчийн къомо къобалйина ца Ӏаш, Кубаница болчу гӀалгӀазкхаша, Ставрополехь болчу гӀалгӀазкхаша, кхечу къаьмнаша а тӀехь чӀогӀа езаш тӀеэцна программа ю хӀара. Кхуьнан езаш хилар хӀун ду? ХӀокху программехь, «Синмехалш» программехь гойту беркатечу, бертахьчу доьзалехь лаьтташ болу барт а, церан вовшах болуш болу лерам а, вовшах йолуш йолу юкъаметтиг а, жимачо воккханиг ларар, воккхачо жимачуьнга ладогӀар, цуьнан терго яр, и дерг схьа а деана хӀокху «Синмехалшкахь». ХӀокху «Синмехалшкахь» мостагӀалла кхолладелла, вовшашна пета йохна долуш долу адамаш вовшах берт далош маслаӀаташ дар а, вовшийн лерам хилар, хьаша-да тӀеэцар, гергарлонийн зӀенаш лелор, и шадерг йоккхачу исбаьхьаллица сурт хӀоттош, гойтуш хьадеана хӀокху 5 шарахь. Кхин а дӀа а хӀара «Синмехалш» дӀакхехьа, тӀаьхь-тӀаьхьа ойла цӀинлуш, дегнаш цӀинлуш, вовшашка болу лерам сов болуш, вай къоман сий лакхадолуш, вай къам дезалуш, юьхькӀам болчу агӀор, Дела реза хин волчу агӀор, вай паччахь Рамзан реза хин волчу агӀор, вай халкъ реза хин долчу агӀор и дӀадахьа Дала хьуьнар, доьналла а, могушаллаш а лойла вай. За 5 лет проект успел стать народным. По итогам каждого года определяется победитель. В разное время пальму первенства принимали разные районы. Так, в 2009-м в лидеры вышел Шалинский муниципалитет, в 2010-м лучшим единогласным решением жюри был признан Грозненский, в 2011-м — Нажи-Юрт и в 2012-м — Шатой. Пятый юбилейный конкурс должен определить лучших среди участников трёх районов, вышедших в финал. Хьовса, пӀераскан буьйса ю вайна, паччахьо шен омранца тахана министр культуры аьлла билгалваьккхина. Утвердить вина ву со, Ринат. Дела реза хуьлда, Рамзан Ахматович, юха ахь тешам белла, юха ахь иштта хӀара билггал ответственный, баккъала ответственный йолуш, хӀунда аьлча нохчаллех, гӀиллакхех, гӀуллакхех, яхьца, оьздангаллех, кхетош-кхиорехь долуш долу и агӀонаш ахь цхьаьнгге кар-кара ца кхийдош, ГӀазкхаша личный контроль олу цунах, хьайн бен йоцучу контролехьа я ца а болх дӀахьош бу, цундела хьан къаьсттина тидам болу дела, тхан эс тхуна эс тӀехь вай республикехь и къаьсттина хала, къаьсттина сийлаллица, къаьсттина еза меттахе Дела реза хуьлда кхин цкъа. Таханлера хӀара проект 2008 годехь йолаелла проект яра, тӀаккха хӀора шара хӀара ямарсий, гӀазкхаша географи олу цунах, шорлуш, хӀокхуьнга хьовсуш болу нах, хӀара проект езаш болу нах, тӀаккха совболуш паччахьо уггар хьалха ша тӀечӀагӀйина, ша Ӏимнала а деш, шен вниманиеций, шен замечанешций, массо а агӀор тидам бахийтина проект яра. Рамзан Ахматович, Дела реза хуьлда хьуна. ХӀора шара хӀара еш йолчу дийнахь, постоянно хӀокху тӀехь культура белхалош болх беш болчу дийнахь цхьа замечанеш, хӀуманаш йоцуш ца хуьлу. Делахь иза бакъалла долуш долу гӀиллакх, гӀуллакх, нохчаллий, нохчийн шира хилла долу Ӏадаташ, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш тӀетийжаш хӀума ду иза, цундела Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла, хӀокху тӀехь къамел хьегначунна, болх беш волчунна Дела реза хуьлда. Сегодняшняя конкурсная программа развернулась среди Курчалойского, Ачхой-Мартановского муниципалитетов и Департамента культуры Грозного. Одна из номинаций программы — «Старинные народные обычаи». В ней актёры через свою игру передают проблемы современности и пути их решения. Цхьа хӀума луур дара тхуна. И мобильный телефон дахарехь оьшуш хиларх цхьа а шеко яц. Цунах дуккха пайда болу. Шен чуьра доьзалле тухуш, могуш воцучуьнга хьал-де хоттуш. Амма и телефон аша лар ца йичахь, цунах йоккха юьхьӀаьржо хуьлу. Хийла нахана юкъе дов дужу, загӀалуш духу, доьзалш буху. И хир дацара аьлла хета хьуна. ХӀора нохчийн кӀант, хӀора нохчийн йоӀ шен гӀиллакх, оьздангалла, ийман лардахьара. Дала оцу тӀехь кхетам, собар лойла вайна. Первая запись программы состоялась в 2009-м. Автор крупномасштабного проекта — Рамзан Кадыров. Именно его поручение положило начало совместной работе Министерства культуры и телеканала «Грозный» по духовно-нравственному воспитанию подрастающего поколения с участием деятелей районных домов культуры. Аса Эзар-Ӏалица проектца болх бина масийтта шарахь. Оха халкъан орцах яьккхина проект алара кхунах. ХӀунда вайна ма-хаъара, тӀаьххьара 40 шарахь вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, юкъаметтиг, дастаме яьлла буьйцу мотт, гӀиллакхаш, воккхачун, жимачун юкъахь дерг, ден доьзалшна юкъахь дерг, ненаца дерг, йиша-вашаца дерг, кхин гонах долу къаьмнашца дерг, лулахочунца дерг, дерриге дастаме дала герга дахана дара ша, дальновидный политик хиларна. ТӀаккха тӀедогӀу будущее кегийчийн карахь царах йоьзна, царна тӀехӀоьттина юй хууш, Рамзан Ахматович проект юкъаяьккхира. Веза хинна волчу Дала, Рамзан Ахматович, диканца бекхам бойла хьуна, Дала аьтто бойла, Дела реза а хуьлда хьуна и проект юкъаяьккхарна. От лица и бывших глав, там болх беш болчий, всего министерства, всех министров хьуна даггара баркалла алар аьлла тӀе а диллина, веза хинна волчу Дела реза хуьлда хьуна, Рамзан. Действительно, тахана масал эца, вайн цӀера ара а бой лелаш семьяш ю, шайн доьзал кхиош. Царна гонах нохчий бац, хӀара вайн телевидение хьовсуш бу, царна гуш ду, цара Ӏамош ду, етташ телефонаш, связи буьйлуш бу, цаьргара а баркалла боху цара. Дела реза хуьлда, Рамзан Ахматович. В конкурсе четыре номинации. Помимо театральных постановок, участники показывают мастерство исполнения народных песен, танцев и художественных произведений. Самый главный критерий отбора — соответствие традициям чеченцев. Жюрино догӀун мах хадийча, нийса ца хеташ хуьлу, нийса хеташ хуьлу. ТӀаккха Дела иштта дара, вуьшта дара аьлла догӀун. ТӀаккха суна хиъна Ӏаш догӀун, цхьана агӀор историк догӀун. Дукха ваха Абдурахманов вукху агӀор догӀун. Тахана ас къамелаш деш болчу наха юкъахь, суна бовзуш болчу наха юкъахь догӀун. Делахь догӀун, хӀокхо санна догӀун, оьзда долуш, гӀиллакхе долуш, вай къоман оьшуш долуш къамел деш, и даха хууш цхьа а вуй те аьлла ву Хож-Ахьмад. Хож-Ахьмад волуш уллехь догӀун, ладоьгӀуш хьоьжуш Ӏаш вара со догӀун, хӀора ма догӀун, Хож-Ахьмад, хьо Дала дукха вахавойла, хьо догӀун Дала тхуна латта а войла догӀун, Дала могушалла а догӀун. Хьо тхуна хӀокху хилар догӀун, доккха ирс ду догӀун, Дала хьо тхуна дукха латта войла догӀун. Тахана догӀун, хӀора ма догӀун, гайтина сурт суна схьахетарехь, боху ас сан хьежамехь. Вай актёраш безаш бу баккха вайн догӀун. Кхин чӀогӀа актёр догӀун хила йиш йоцуш, хӀора ма догӀун юкъара хьаваьккхича догӀун, цара шаьш гойтуш долу сурт догӀун, чӀогӀа догӀун, дика гайтара. ХӀора а догӀана, цара гайтина долу сурт тахана вай къоман оьшуш дара, хӀора а сурт догӀана. ТӀаккха цигахь догӀана, жюрино хьала а гӀеттина, даьхна долу гӀалаташ ас, суна цо нийса даьхна а ца хийтира, хӀунда аьлча и сурт гайтархьама догӀана, хӀоттийна сурт дара догӀана, ша дерриге а догӀана. Нохчийн цкъа а догӀана, гӀиллакхехь стаг дӀавоьллина вац, динехь дӀавоьллина ву догӀана. Цундела динехь догӀана, марчо хьачу вул дӀавуьллуш тӀаккха, тӀам тӀехь, гӀазотехь ву аьлла шен духарций догӀана, иза дӀавуллуш ду вай динехь догӀана, и мегаш ду. Цундела догӀана, цара догӀана гойтуш дерг сурт хӀоттийна, и суьртаций догӀана, цо бохуш дерг догӀана, и догӀана цхьана ваха воллуш ма варий догӀана, Франце ваха воллуш вара, и кхечахьа ваха воллуш вара и догӀана, дуьнел а догӀана, чула а догӀана, ахь эхарт лахара догӀана, и догӀана, аьлла догӀана, вай дуьйцуш ду-кх догӀана, массарна а хезна хир ду, и суна а догӀана, чӀогӀа сайн масалла а хилла цунна догӀана, дас догӀана, шен кӀантана битина бахам догӀана, юха цо догӀана, да велча, Дала гечдойла хьан дена, ма хаза бахам битина, ма хаза дахар дитина хьуна бохуш, масса кадам беш хилча догӀана, шена хууш, цуьнан бахам хӀун хилла кӀентан хьекъал догӀана, ахча хилла цуьнан догӀана, цӀенош хилла цуьнан, и гуш ца хилча догӀана, шайн хьалха волчу стаге хаьттина-кх цо догӀана, массара и олуш, и бахам мичахь бу те шен аьлча. Муха, цхьаьнцций дов дац, массаьрций мерза ву, массарна а догӀана хьан керта ков езаш, барт болуш догӀана, доьзал битина-кх цул боккха бахам хӀун бу хьуна аьлла догӀана. Цундела догӀана, цо бохуш дерг догӀана, ша дерриге а эхарт догӀана, ахь лохуш хилча, дуьнен тӀехь хьо галвер вац догӀана. ХӀорамма а догӀана цара доьзал йол хьакха ца вахча, ваха меттиг яц цуьнан догӀана, кхин цхьанах ле ца волу ца аьлчи, ца волу и догӀана, цхьа сурт хӀоттош догӀана, хӀорш шаьш сурт дуьллуш, хӀоттош, и тхуна вайна дуьйцуш болу говза нах бу. Ас боху, цхьа а церах догӀана, массарна а сайга хилча догӀана, цхьацца миллион елла бала дӀалур бара, де хелхарца доцург догӀана. Хелхарца догӀана, действительно догӀана. Юкъавалар, хелхавалар, массо а ма тӀехь догӀана, гӀалар догӀана, чара культура догӀана, белхалоша бина болу белхаций догӀана, иза кегийчу наха толам баьккхира, и бохуш дӀабелла толам бу гӀаларчарна догӀана, Дала тӀаьхье беркате войла догӀана. Суна догӀана, хӀорамма а догӀана, ас и гӀу боху, Хожа-Ахьмада цхьа чӀогӀа хьекъале дешнаш элира догӀана, культурехь балха бохуш болу нах, шаьш тоьлла нах хеташ болчу нехан доьзалш а ца хуьлу. ТӀаккха уьш муьлш бу догӀана аьлча, ша галстук оьлча хьаькам вахча, цунна ша тоьлла хета, ле кхо сом ша нахачул сов даьккхича, ша тоьлла хета. И тоьлла вац тахана догӀана. Иза суна и санна волу стаг догӀана, и мелла а цо нохчийн гӀиллакхаш гена мел волу, иза дакъаза волуш ву догӀана. И цуьнан эшам, цуьнан дахарехь бахам, цуьнан эшар ду-кх и догӀана, хӀунда аьлча кхана цуьнан, цо ша бен гулбина бахам доьзало бохур болуш хилча догӀана. Цундела тахана хӀоранна а догӀана, ас догӀана, сан дехар ду, хӀоранна догӀана, юьртахь вуй догӀана, глава догӀана, цуьнан доьзал юкъахь хила беза, цуьнан баца цуьнан веший хила беза, цуьнан баца цуьнан йиший хила беза, цуьнан да цуьнан доьзале доьзал хила беза. ХӀора министр вуй, район вехаш, иза министр доьзал юкъахь хила беза. Вуй цигахь миллионер, миллионер доьзал юкъахь хила беза, хӀунда аьлча уьш галбойлча, уьш балехь ма бовлий вай догӀана, вай догӀана, пачхьалкх юханаш муьлш бара догӀана. Ахча деш бара, хьаькамаш бара, вовшийн дарж къойсина, зависть, ревность дӀа а йолийла догӀана, цхьаъ беш догӀана, гӀазкхашна бохк белар, вуьш догӀана, вукхарна бохк белар, вуьш дӀабахар, тӀом белар вайн догӀана. Цундела и ца хилийта, вай ша верриге вехаш верг мила ву Нохчийчохь, валлахӀи, дог сиз боху ас догӀана, вехаш верг догӀана, динца марзо ерг, шен гӀиллакхаш лардеш верг. И шиъ стаг догӀана, тоьлла стаг, вехаш стаг вац тахана, и кегий нах суна тоьлла хета догӀана, массарел а догӀана, бехаш хета, гӀиллакх долуш хета, Дала уьш дукха баха бойла, хӀунда аьлча царна тахана олуш дуьйцуш догӀана, томехь сан доьзалчул чӀогӀа сов гӀиллакх Ӏемма-кх царна догӀана тахана. ХӀара проект хилар бахьана долуш, царна догӀана, гӀиллакх догӀана Ӏемма, делахь цхьа хӀума ду. И сцена тӀе а ваьлла, ша цхьаъ роль ловзийча, нахана кхетор кхиорехь догӀана, болх сов баьккхича, и кхана цкъа а вахана, гӀолелча догӀана, нах цунах догӀана нийса хетар бац. Рамзан Кадыров даёт высокую оценку всем командам. Он подчеркнул, что участники «Синмехалш» вносят большой вклад в развитие культуры, передавая её народу в первозданном виде. Тахана вай Министерство культуры догӀана, ас дукха ахча духкуш догӀана, вай бюджетера ахча а заложить деш, кхин сов догӀана, фондера, кхечахьара бизнесменашка, массаьрга а догӀана, ахча догӀана, доккхуш догӀана, дуккха къахьоьгуш догӀана, хьавогӀуш, тахана юха ас оха бинчу болу балхана догӀана, тахана вай пхи шар ду-кх вай болх беш болу проектехь. И санна догӀана, министерство догӀана, культуры догӀана, и искусство болх хьабаьхча догӀана, цигахь суна карийна дукхахдерг эладитий, Пуьчаш бен цхьалли цхьаьна дац цигара сан. Цундела дона, ас тахана дона, министр дӀа а ваьккхина, цуьнан меттана кхин министр гӀоттийна дона. Хьан мукъ баьлча дона, хьалха ваьлларг ву министр, и ву бехке дона. Цуьнан дона департаментан болх ца бичий ву, цуьнан дона театро болх ца бичий ву, цуьнан дона ансамбло дона болх ца бичий ду, хӀунда аьлча цигахь дерг дона, вай гӀиллакхаш, вай Ӏадаташ, вай хелхар, вай илли, вай эшар гойтуш, сурт хӀоттош, вовшийн гӀиллакхца, марзонца, безамца болуш дона, ас соьх кхоьруш, сайна тӀе бовлуш духар духу, и дӀа ма бойла дона, шен луъурий дан ас дона. Соьх кхоьруш дона, цхьана бахча дона, суна гучуьнан дика кӀентий хуьлуш, оьзда ваьӀний хуьлу, суна гучу дӀа ма бойла дона. Шен луъург, хӀа, иштта хила йиш вац. Министерство дона культуры белла муха хила йиш вара аьлчи, иза дона уггаре тоьлла. Уггаре иза наха дона, хӀинца артист, дӀа ваьккхина артист вара хьо аьлла. ХӀан-хӀа, и артист бохьана, цунна тӀехтохаван олуш доцуш, и артист хилча, и актер хилча, и танцор хилча, хӀора а цунах воккхаве везаш ву. ТӀаккха бен вай дона дахар талур дац, тӀаккха бен вайн гӀиллакх нислур дац, тӀаккха бен вайн культурный хила хуур дац дона дац. Цундела дона вай кхидӀа тӀекхуьуш берш, нах тӀехтохуш дона, обязательно дона, машен луш артист хила веза, квартира луш артист хила веза. Ас боху, и артист дона, цхьана хенахь карахь топ йолуш, тӀом бан таг воьхуш лела со, леха а лоьхуш, и каро гӀерташ. Тахана иза министерствехь болх бан таг веза суна дона, дагций, маттаций цхьаъ долуш дона. Дагций, маттаций дона, хезаш дерг, дуьйцуш дерг цхьаъ долуш дона, лелош дерг, вон хӀума дӀа а даьккхина шех волу таг вуй, иштта хилча вай дахар талур ду, вай шайга еш йолу проекташ. Вай шайга еш йолу проекташ шуна моьттур ду, дукхахболчарна дона, ладугӀуш болчарна шуна ца моьтту, арахьа болчарна моьттур ду дона, вай самукъаненна гӀовш детталуш еш ю. ВаллахӀи, яц. Шайга проект дона, вай гӀиллакх лардархьама ю-кх. Хелха волуш хир и дона, синмехаллаш хир и дона, массо а агӀор дона, илли олуш хир и дона. Шайерриге дона, вай еш йолу конкурс, шайга проекташ уьш хӀунда еш ю? Вай нисдалийтархьама. Вай дона довзийтархьама. Вайн дона, тхуна, хӀан, нохчашна ца довза боху ахь эр ду, дукха нах бу ца довзуш дона. ХӀунда аьлча тӀамо дохийна дона, цхьаберш арабевлла, вуьшта цӀа бевлла, юха хьагулбелла, дуккха нах гӀиллакхаш ца довзуш дона, вайна дона, вай уьш кхето хиорехь, болх беш дона, образование агӀор, культура агӀор, спорт агӀор, массо а агӀор вай болх беш бу, цундела вай кхиамаш бу, цундела хьо тахана дона араваьлча, веха воьжна стаг гича дона. Суна газ дукха хан ю, ас леха а леха дона, хьалха цхьана хенахь муха дара, Ойсхарахь дона, остановке хьуна хӀора Ӏуьйранна хьо ваьлча, велла стаг карор кху маха а тухий. Доккха ма дац хьовсийша, хӀора Ӏуьйранна хьо остановке Ойсхарахь хьо вахча дона, цигахь велла стаг вара-кх, хӀунда вара, Ойсхарахь и маха бухкуш бара. Цигахь и шозза тоха ахча доцчунна цкъа тоха ахча, ахь дӀаделчхьана хьуна маха а тухий хьо араваккхара. Шайга наркоман цига гуллора, хьо Ойсхара остановкехь иштта дӀа Ичкери йолчарна, бусалба пачхьалкх йолчарна ду шуна дона. Иштта дӀа охьа мо дӀахӀиттина кафеш яра. Иза кафеш чохь дуьнен чохь цхьана а меттехь ца лелош долу галдаьлла дара лелош дона. Цигахь хӀора дийнахь дона молуш леташ, гӀовшаш гераш детташ, хӀора ден питанаш дара, хӀора ден леш нах бара. Тахана дона, цигахь цхьа а молуш къаьркъа а дац, духкуш къаьркъа а дац, тухуш маха а бац, Ойсхара дона, нахана пример хӀотто мегаш долуш дона, юьртахула дӀахӀоьттина дац. ХӀунда хӀу? Цигахь берг дона, бакъдерг ле ала баьхьаш хилча, хӀора юьртахь дахар хаза хир ду. Дала мукъалахь вай хӀора юьртахь цхьацца къонах, оьзда дона, йоӀ, стаг дона, Дала а даьлла, бакъдерг а олуш, и бакъонна тӀаьхьа а хӀиттийна вай нислахь, вай дахар хаза ца хилахь дона, вай хӀун хир ду? Вайн дуккха а гӀиллакх галдойла, оьзда боцчу нах гина вай, цуьнах дона юьхьӀаьржа цхьа хӀума дац дона. Тахана дона, хийла дона, хӀинца ша иза метта ма хилахьара олу дог ор кхолла, хӀоранна вайн дахар дезаш ду, дахар тадар лаьаш ду. Цундела вай хӀорамма а дона, тахана Ӏедал балахь волчо массо а доьзал ларбахь, цуьнах дона дахар хаза хир ду, талур ду. Со дика ву боху дац, ас сайчул дукха гӀалаташ дона, шу ца хиларна ма делахь дона, селханчул а кӀезиг ду сан гӀалаташ дона, Дала мукъалахь таханчул кхана кӀезиг хир ду. Дала тӀаьхье беркате йойла дона, жюри декъашхойн дона, Дела реза хила лаьа суна. ХӀунда аьлча районехь дона, дӀа а боьдуш, хӀора районе а боьдуш дона, арабевллачу наной чу гӀерташ дона, районехь болу нах чу гӀерташ дона, культура дона, белхалой чу гӀерташ, собар де, ахь суна хьан хӀунда ца елла, ахь дӀа хӀунда ца елла дона, цара иза тӀе етта баьхчи, таргӀа яьккхичи дона, цаьрца дона, и хӀуъу дона, къийса а къуьйсуш дона. Цара дона бина болу болх суна схьа дона, тӀам тӀе баханехь атта хир долуш, оццул дукха хала болх буй хаьа суна цара бинарг дона, цундела суна дог бакъалла боху, баркалла, Дела реза хила ала, Дела реза хила шуна дона. Суна дона, иштта дона, къаьстина дона, хӀара цхьана министерство культурин лиъш хиллехь, цара йийеш хӀара хиллехьара, хӀара иштта чӀогӀа нисъелла. Хьан а йогӀур яцара, хӀара телевидени дона проект яцахьара. И телевидени хӀара проект хилчи а йогӀур яцара хӀара дона, иза Эзар-Ӏела вацахьара дац дона. Валлахи, аса бакъалла ма боху хир ас дона, хӀай дона. Хьуна Дела реза хила, Эзар-Ӏела дона. Ахьа дона, вайна массарна а дона, хьоьх лаьцна дуккха да история, уже история ву хьо дас дон. Дуккха хьо лаьцна хаза хӀумаш дуьйцу дон, хаза хӀумаш, товш хӀумаш дуьйцу, гӀиллакхе хӀумаш дуьйцу. Оха дон хьо лара лора, оха хьан сий до, тхуна хьо вуьзза нохчо хета Дала, тхуна хетачул а сов хьо дика тоьлла хилийта вайла. Дера реза хьуна, иштта дон Хадижина, Сайд-Селимна, массо белла долчунна хилийта дон. Дала аьтто бойла массеран дон. Под занавес вечера были объявлены итоги финального конкурса. Третье место присвоено Ачхой-Мартану, второе закрепилось за Курчалоевским районом, а лучшей была признана работа участников столичного департамента культуры. Все команды получили памятные подарки, а также денежное вознаграждение из регионального общественного фонда. Призы лидеру юбилейного сезона вручил глава республики. Дала гӀазот къобалдойла вай хьалхарчу президента Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах чу региональни юкъараллин фондера 100 000 сом ду хӀоранна а. 15 декъашхо ву цу тобанехь. Соьлжа-ГӀалин мэрин департаментан куьйгалхочуьнга хӀокху метте хьаяра доьху, хьайн совгӀат хьаэца. Дийнца дон, таса елла, елла хьан баьккхи и метта дон, тӀаьхьа дӀа ца яьлла дон. Дера реза хила дон, дийна Дала дукха яьлла вайла. Селхана дон, тхо дон, суна дӀа кхоъ даьлча буьйсанна дӀасакъаьстина, Ислам дон, кхоъ даьлча хьан миллаш сесана зийрате ванах дон. ХӀунда дон хаьа, Делан дегӀ шен толам баккхийта аьлла дон. ТӀаккха цо хӀун гойту дон? Цо хӀун гойту дон? Иза дон вуьззина бусалба хилар, цӀена нохчийн дог хилар дон. Но дин дуьйцуш дон, гӀиллакх дуьйцуш меттахь дон, толам баккхийта эккха цунна дон. Дера реза хила дон, Ислам дон. Дала дукха ван войла дон. Дала тӀаьхьа беркате йойла дон. Жюрина Дела реза хуьлда. Тхуна бакъдерг аьлча ца моьттура тахана меттиг йоккхур юй. Делахь самти санна цунна именно пхи шо кхаьчча и проект дӀахьош, и хьалхара меттиг яьккхина, тхуна кхин а чӀогӀа хаза а хета. Шуна массарна Дела реза хуьлда. Но это ещё не все сюрпризы вечера. Указом главы республики некоторые члены жюри отмечены наградами. Среди них почётные знаки за трудовое отличие, звание заслуженного работника культуры и медаль за заслуги перед Чеченской Республикой. Высшей наградой республики ордена Кадырова удостоен ведущий программы «Синмехалш» Эзар-Али Шамсудинов. За значительный вклад в развитие национальной культуры Чеченской Республики, пропаганду духовно-нравственных ценностей и в связи с пятилетием телевизионного конкурса «Синмехалш» награждается орденом Кадырова Шамсудинов Эзраил Хамсуркаевич, корреспондент телевидения первой категории государственного бюджетного учреждения «Чеченская государственная телерадиокомпания», Грозный. В свою очередь, директор телеканала «Грозный» Адлан Бачаев вручил Рамзану Кадырову памятный юбилейный кубок «Синмехалш». Нохчийн пачхьалкхан телерадиокомпани «Грозный» цӀарах даггара хьуна совгӀат догӀу. ХӀокху «Синмехалш» пхи шо кхаьчна юбилейный кубок ю. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хуьлда Ӏадлан догӀун. Дала дукха ван войла. Ӏадлан догӀун, куьйгалле вичхьана догӀун. Вай проекташ гойтуш йолу догӀун, массо а догӀун, вай еш йолу догӀун, передача догӀун, хийцаелла шуна гуш ду. Дала мукъ лахь тӀедогӀуш хӀара догӀун, хӀокху хийца цецдохуш вай догӀун, болх дика бийр бу. ХӀара чӀогӀа хаза маьӀна долуш дина догӀун, совгӀат ду догӀун, дечиг пондар, тӀехь догӀун, кехат пондар болуш догӀун. Дала мукъ лахь ас уггар тоьллачу дӀахӀотто ду хӀара, Дала аьтто бойла. Благодаря «Синмехалш» люди не только обогащают свои знания. Посредством этой программы проходит первое знакомство со старинными традициями и обычаями чеченцев. Тем, кто следил за проектом, расстраиваться не стоит. Сегодня же здесь дан старт шестому сезону самого национального конкурса. Мадина Якубова, Милана Манаева при поддержке пресс-службы главы и правительства. Новости.